Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri, bugün mayısnıñ 24-i, cumaaqşamı künü. Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ prokuraturası qırımtatar faalleri Server Mustafayev ve Edem Smailovnıñ yarımadanıñ işğal akimiyeti tarafından qanunsız sürette tevqif etilmesi ve evlerinde keçirilgen tintüvler boyunca cinayet davasını açtı. Bunı UATV telekanalına prokuraturanıñ matbuat kâtibi Tetyana Tıhonçik bildirdi. Ukraina Cinayet kodeksiniñ 146 ve 162 maddeleri esasında cinaiy bozuluvlar boyunca cinayet davası açılğan ve ilk taqiqatlarnıñ yekâne siciline kirsetilgen. Mahkemeden evel taqiqat başlandı. Qırımtatarları Server Mustafayev ve Edem Smailovnı Rusiye quvetçileri mayısnıñ 21-inde tutıp alğan ve qanunsız tintüvlerden soñ FSB Aqmescit idaresine ketirgen edi. Olarnıñ davalarını Bağçasaray Hizb ut-Tahrir davası ile birleştirdiler. İşbu dava çerçivesinde 2017 senesi altı qırımtatarı tutıp alınğan edi. Ukraina Tışqı işler nazirligi Rusiyeden qırımtatarlarnıñ siyasiy taqibini toqtatmağa, Mustafayev, Smailov ve qanunsız sürette tutulğan qalğan ukrainlerni azat etmege talap ete. Mustafayev ve Edem Smailovnıñ tutıp alınmasını Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi Refat Çubarov Rusiye basqı organlarınıñ qırımtatarlarğa qarşı alıp barğan keñ miqyaslı ücüminiñ qısmı olaraq adladı. Onıñ sözlerine köre, Rusiye akimiyeti qırımtatar milliy areketini yoq etmege istey. Dekilka dniv mı otrimuyemo nepoodinoki vje. Qırımdan endi bir qaç kün devamında Rusiye işğalcileri tarafından keñ miqaslı basqı ücümniñ başlanğanı aqqında haber alamız. Onlarca qırımtatarı, milliy areket faalleriniñ tevqif eticiligi aqqında malümat alamız. Rusiye cezalandırıcı organları reberleriniñ munasip muşaverelerni keçirgeni aqqında bilemiz. MH 17 uçağını urıp tüşürgen Buk raketa-zenit kompleksi Rusiyeniñ Kurskta yerleşken 53-nci zenit-raketa brigadasına ait. Bunıñ aqqında Felemenk milliy politsiyasınıñ cinayet taqiqatlar departamentiniñ başı Uelbert Paulsen Gaagada keçirilgen matbuat konferentsiyası vaqtında bildirdi. Anda Halqara taqiqat gruppasınıñ vekilleri felâket taqiqatlarınıñ ara neticeleri aqqında esap berdi. Grafikte Rusiye Buk kompleksiniñ Ukraina territoriyasına ketirilüv yolu kösterildi. İtinanen keçirilgen taqiqatan soñ, Halqara taqiqat gruppasınıñ çıqarğan neticesine köre, MH 17 reysiniñ urıp tüşürgen raketa Kursk civarında yerleşken Rusiye Silâlı quvetleriniñ 53-nci zenit-raketa brigadasına ait edi. Boeing felâketni taqiq etken Bellingcat teşkilâtınıñ azaları de aynı fikirde. Malayziya ava hatlarınıñ Boeing 777 uçağı 2014 senesi iyülniñ 17-sinde Donetsk vilâyeti üzerinde urıp tüşürilgen edi. Uçaq Amsterdamdan Kuala-Lumpurağa uça edi. Uçaqta olğan 298 adam elâk olğan edi. Halqara taqiqat taqımınıñ neticesine köre, uçaqnı Rusiye territoriyasından işğal etilgen Donbassqa ketirilgen Buk zenit-raketa kompleksinden uçurılğan raketa urıp tüşürgen edi. Ukrainağa Rusiye istilâsı ve Qırımnıñ işğaline bağlı meselelerge çoqça diqqat ayırılmalı. Bunı Birleşken Devletleriniñ devlet kâtibi Mayk Pompeo Kongress temsilcileri palatasınıñ Tışqı işler komitetinde keçirilgen oturışta bildirdi. Böylece o, Kongress azası Stiv Çebotonnıñ sualine cevap berdi. Pompeo qayd etkeni kibi, evel Ukraina şarqına barıp, anda Rusiye istilâsınıñ aqibetlerini körgen edi. Zanımca, dünya Rusiye istilâsını ve Ukraina qısımınıñ, Qırımnıñ cinaiy işğalini sıqı sürette köremezlikke ura. Bu meselege daa büyük emiyet ayırsañız, sizge pek minnetdar olur edim. Soñki kere evelki vazifemde Ukrainanı ziyaret etkenim vaqtında Donbassqa barğan edim. Anda Ukraina ve halqnıñ taqdirine tüşken zorluqlarnı körgen edim. Bu, pek ciddiy iş. Rusiye memleketniñ beşte bir qısmını işğal etti. Olğan şeyler aqqında unutmamaq kerekmiz. Ukraina telükesizlik hızmeti Ukrainanıñ yerastı ulaşuvı aqqında malümat toplamağa tırışqan Rusiyeniñ eki vatandaşınıñ üstüni açtı. Bunıñ aqqında Telükesizlik hızmetçiniñ matbuat hızmeti bildire. Yaqalanğan şahıslar FSB tarafından celp etilgenleri aqqında bildirdi. Kuratornıñ vazifesi boyunca olar Avropa Birliginiñ memleketleri ve Ukrainanıñ yerastı obyektleri aqqında malümat toplamaq kerek edi. Tintüv vaqtında olarda alpinist donatmaları, foto ve video tesbiti vastaları ve qoruv sistemasını aşuv cihazları tapıldı. UATV telekanalına SBU matbuat kâtibi Olena Ğitlânska aytqanı kibi, yaqalanğan şahıslar cinayetni yerine ketirmegenleri ve taqiqat ile işbirlikte bulunğanları içün Ukraina territoriyasından sürgün etildi. Kyivde Çempionlar festivali açıldı. Hreşçatik soqağında mühlisler zonası, anda Çempionlar Ligasınıñ resmiy sponsorları çeşit faallik ve eglencelerni taqdim ete. Mühlisler zonasında yapma çimen ile mini-futbol meydançığı, balalar içün eglence oyun zonaları qurulğan. Bunıñ ile kompyuter ve masa oyunları da bar. Sana donatılğan Çempionlar festivali mayıs 24-ü, 27-si arasında çalışacaq. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.